Selamat pagi. Kali ini saya akan coba vlog menuju ke wisata Kopirjo yang ada di Pandanrejo, Kecamatan Wajak, Kabupaten Malang. Oke, kita lanjutkan. Depan ini ada pertigaan ringin Pasar Garotan. Kita ambil yang ke kiri menuju Desa Bambang. Saat ini kita sudah masuk di Desa Bambang, Kecamatan Wajak, Kabupaten Malang. Ada pertigaan, kita lurus saja. Kita harus sampai di wisata Julung dulu, karena rute yang saya tempuh hari ini cukup lumayan tanjakannya, jadi agak termeh-meh ini. Oke, semangat untuk jaga imun. Salam sehat. Lanjut. Masih ada di kawasan Desa Bambang ini. Kalau kita mau ke arah Kopirjo, kita akan melewati wahana Julung yang ada di Desa Bambang. Oke teman, kita istirahat dulu ini sambil lihat-lihat kondisi terkini dari Julung yang ada di Desa Bambang. Inilah kondisi terkini suasana dari wahana Julung yang ada di Desa Bambang. Baik teman-teman, mari kita lanjutkan kembali rute menuju ke Kopirjo. Kalau kilometer dari Julung ini kurang lebih 6 kilo, tapi durasi 6 kilo itu semua 90% full tanjakan. Jadi kalau rekan-rekan atau teman-teman pegoes mau arah sini harus punya stamina yang ekstra, mengingat rute yang akan ditempuh ke Kopirjo cukup lumayan. Oke, kita lanjut. Tetap semangat, jaga stamina. Salam olahraga. Depan ini Balai Desa Bambang. Kita lanjut, masih tetap lurus. Depan ini ada pertigaan, kita bisa lurus, bisa belok, tapi lebih bagus kita belok untuk menuju ke Kopirjo. Baik teman, kalau ada pertigaan seperti ini, kita ambil kiri.
Oke teman, ini masih tanjakan para Kobirjo. Oke teman, ini masih di Panarjo menuju Kobirjo, yang mana kali ini cuaca agak mendung, jadi untuk hasil kamera kurang bagus. Untuk rute jangan ditanya ini, kalau arah Kobirjo rutenya membuat napas ngos-ngosan. Ini masih sekitar 1 kilo. Ini ada sedikit jalan rata. Juga ada pinus yang membuat suasana dan cuaca cukup segar teman. Udara cukup segar, cukup cocok ini untuk para pegawai arah sini. Udara segar, rute penuh dengan tanjakan, tanjakan level 4. Oke teman, jangan lupa ya dibantu like, subscribe, dan komen. Oke teman, kalau arah Kobirjo sering kita jumpai bapak-bapak petani yang lagi merumput. Oke, ada tanjakan lagi. Tetap semangat teman, jaga imun. Oke teman, ternyata banyak anak-anak muda yang habis camping ini kayaknya. Oke ini teman, ada turunan, tetap hati-hati dan konsentrasi karena tadi kita digoyang dengan rute tanjakan. Ini ada turunan. Habis turunan teman, kita akan tanjak lagi nih teman. Bahaya teman, ada pasir. Oke teman, inilah suasana selamat datang yang ada di Kobirjo. Mantap. Jadi kalau teman-teman arah ke sini nggak akan sia-sia ini. Ini Kobirjo terbaru yang saya upload atau saya vlog hari ini. Ini ada tanjakan, ini mungkin tanjakan terakhir Kobirjo. Oke, untuk Kobirjo ini suasana terbaru teman. Vlog hari ini kita hampir finish. Ini sudah masuk di areal Kobirjo. Masih terima kasih. Baik teman-teman goes, inilah
suasana terkini Wahana Kopi Rejo yang ada di Kecamatan Wajak, Kabupaten Malang. Untuk rute tadi cukup lumayan teman. Jadi kalau arah ke sini stamina harus dipersiapkan yang matang. Mengingat rute yang kita tempuh cukup lumayan tanjakan. Baik teman, mari kita lanjutkan perjalanan menuju Kopi Rejo itu sendiri yang mengarah ke arah timur, tepatnya di sana. Jadi arah Kopi Rejo kita masih terus kurang lebih 100 meter. Oke, kita lanjut lagi. Jangan lupa ya, like, subscribe, dan komen di Fokus Channel. Oke teman, kita sekarang menuju ke Kopi Rejo yang ada di sebelah timur. Untuk tadi ini masih direnovasi, tepatnya di sekitaran parkir Kopi Rejo. Oke teman, kita sudah sampai ini, sudah sampai di Kopi Rejo. Ini salah satu rest area Kopi Rejo yang ada di Pandan Rejo. Mantap. Oke teman-teman, saat ini saya sudah sampai di Kopi Rejo, Pandan Rejo, Bambang, Kecamatan Wajak, Kabupaten Malang. Untuk suasana di Kopi Rejo ini masih dalam tahap pembangunan teman, jadi masih direnovasi terus. Oke teman, kalau arah sini ini saya ingatkan lagi, stamina harus kuat. Juga jangan lupa bawa air minum, juga snack secukupnya, karena daerah sini nggak ada yang jualan. Suasana alam teman yang sangat bagus, juga asri, udara yang sejuk. Ini cocok ini untuk wisata bersama keluarga.
Kita masih tetap di Kopirejo. Kita lihat-lihat dulu untuk pesona yang ada di sebelah timur, yang tepatnya bersebelahan dengan makam keramat. Oke, sebenarnya di sini cukup bagus teman. Cuma mungkin karena terlalu jauh dengan lingkungan warga, juga posisi yang ada di lereng Gunung Semeru. Jadi untuk perawatan masih perlu dibenahi lagi. Untuk sarana selfie juga banyak teman. Dominan di sini untuk selfie ini alam sekitar, juga bukit-bukit. Oke, kita lanjut. Oke teman, inilah situasi yang ada di Kopirejo paling timur ini teman. Ada salah satu pohon beringin yang cukup besar. Kalau ke sini teman diusahakan sama teman gowes yang banyak. Kalau nggak berani jangan ke sini teman. Kita lihat ini ada makam atau sesepuh yang ada di Kopirejo, Bambang, Kecamatan Wajak, Kabupaten Malang. Untuk kali ini saya rute single track. Mantap. Oke teman, sampai di sini dulu rute goes bersama Fokus Channel. Salam olahraga. Dadah.